Hi, this is Michael Naga. Welcome back to my YouTube channel. So today I have a great content for all the Zeliangrong brothers and sisters. Asei tuang content hei mpeyna aniu Christianmei khat swna, Zeliangrongmei khat swna kage naimei tuang content the. Kage nai liangmei lu lat khou, sa pi kan khou, tonic solfa ni, mei hei the kage nai liangmei. Do re mi fa so la ti do samei tei. Mei hei aniu guay tuang area khou, khatni society khou, church khou, Christianmei khat swna kage nai liangmei tuang puat the, masei guay namei kaphian cham khou. Churches azuh ruina khou contact sw guangmei ni nai e. Bro, nang tabui ganv khou kai pat puni cho? Atuang church khou guang lana tabui tuang thiak khou timing hei lu suanmei hei tabui tuang thiak khou suan nuh cho? Tabui tuang thiak khou do re mi hei thay nuh cho twna sa guangmei ni mpeyna nai the. Kum e, tiki kai pat khang tu kaganv hei phang tam mak khe khang hei. Gay khang, city khou bamna taanv taanvmei tuang ni ramhbaihmei tuang music tuang band khou ramh khou kazauh bam twmei thu kaganv hei phang ngam mak khe. Tiki, mei tuang video ruina churches azuh khang khatni baihbaihmei, thay nina bammei ni syan thu mak tiki tonic solfa khou thay nina bammei pang khang kasiamhlou tuang video e. Mansei guayna ruina zaucsuina zaucluna share swlou o. Tau sa pi ganv khou tonic solfa samei hei number tachatna tuang de, kaling the chanei e. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Do. Number 8 hei octave ta the. Mei hei nang by heart sw pi ganv khou, any kind of songs nang king rap pi ganv khou, mei do re mi khou nang sa pabu puni. Mei hei aniu guay chap chana by heart sw khang kage nai tuang the. Ai mei tuang video khou exercises azuh ni kasiamhlou puni. Kum pi ganv khou nangniw guay king lana chada ni tuang the. Mei chada pi ganv khou mpeyna churches azuh khou Christmas ganv khou lu cham gang the tw pi ganv khou nang rana kathay nuh puni. Kumna asei tuang video ruina beginners guay khang kasiamh reylou tuang e. Kumna second episode khou ruina intermediate khatni advance guay khang kasiamhlou dat puni. Kumna asei tuang gay khang focus swmei rei do, re, mi, fa, so mei pung hei the. Music khou thu seven letters nai, A, B, C, D, E, F, G. E ruina octave ta de the. Mta number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 rui octave. De, mei tuang numbers khatni ABC alphabet, mthei do re mi, mei hei any kind of words hei zin nuh the. Musicians guay khang, pianist, guitarist kaniw guay ruina number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mei guay hei sizin gay the. Tawlou khang khou flat 5. Can you just play number 3? Number 1 tali la nuh bo. Mei tei guitarist khang khatni pianist khang mei tei kage nai liangmei the. Tiki singers khang thu A, B, C, D, E kummei sai thei do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do tei kage nai liangmei the. Number 5 tei swallow o twbi khang khou si mei the kage nai liangmei. Kum tina mei hei mpeyna kage nai tuang the. Kumna taw hei atuang students guay ta tisuan chadaloumei ni nai gay e. Mei tuang video clip hei ni tizaulou puni. Rhythm exercise kazauhmei ge. Chumna do, re, mi, fa, so, la, ti tei by heart sw khang twmei tuang video de hei ruina. Kumna next episode khou ruina rhythm khatni staff notation, kum thei tonic solfa tuang timings guay kathay bam puni. Zeng zengna step by step kasiam guang puni. Kumna masei guay namei subscribe khatni share swlou o. Thangc ku the. Zauc rou khou taw thu, atuang video guay tei mathang mathang kai rou khou. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Do, ti, do, so, fa, mi, re, do. Okay, let's start now. Do, re, mi, fa, so, fa, mi, so. So, so, fa, so, la, so, fa, mi, re, do. Once more. So, fa, so, la, so, fa, mi, re, do. Okay, so let's try with the timing, okay? Yeah. Ready? Start. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, so, la. Now. Do. Oh, that's fa. Yeah. Okay. Do, re, mi, fa, so, fa, mi, re, do. Again. Do, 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 re, mi, fa, so, fa, mi, re, do. Good. Do, re, mi, fa, so, la, so, fa, mi, re, do. Good. Do, mi, do, do, mi, so, fa, mi, re, do. Once more. Do, mi, so, fa. No. Do, mi, fa. Do, mi, so. Do, mi, so, fa, mi, re, do. Good. Do, re, do, mi, re, do. Nice. Do, mi, re. Do, re, mi. Do, mi, re, do, ti, do, so. Do, so. Do, so, so, fa. Do, re, mi, fa, so. Do, mi, re, do, ti, do, so, so, fa, so, la, so, fa, mi, re, do. Okay, now. So, fa, so, la, so. Again. So, fa, so, la, so, fa, mi, re, do. Yeah, this again, okay? I'll play with it again. So, fa, said, lots of vibrato and operatic style. Okay, vocal one. Do, do, so, so, la, la, so, fa, fa, mi, mi, re, re, do. So, so, fa, fa, mi, mi, re. So, so, fa, fa, mi, re, do. Now you put the words. Take out little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. But we are cutting short, no? In the sky, and then twinkle. It's okay again, but we make it short. Only one video try singing, okay? One, two, three, start. Yes. Good. One, two, three, start. Nice. So you have to master this. Tau thu, maansei guay na ruina tiilou bammei tuang photo ta hei zauc lana practice sw di khou. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Maansei guay numei swan zauc di khou. Khat, kanei, kathumh, padeih, pung, charuk ni. Reyliangmei khou. Do, mi, so, do, re, mi. Kaneimei. Mi, mi, re, do, re, mi, fa. Kathumhmei. So, so, fa, mi, re, do. Padeihmei. Re, re, mi, fa, mi, re, do. Panguhmei. Do, mi, fa, so, fa, mi, re, do. Charukmei. Do, so, so, fa, mi, re, do. Mei hei chala lana kasiamhlou tuang the. Mani guay ni chada khat tu tho. Tau line khat khat hei swalang kanei kanei kai bun the. Do, mi, so, do, re, mi. Swan nu khou. Do, mi, so, do, re, mi. Second. Mi, mi, re, do, re, mi, fa. Swan nu khou. Mi, mi, re, do, re, mi, fa. Kathumhmei. So, so, fa, mi, re, do. So, so, fa, mi, re, do. Re, re, mi, fa, mi, re, do. Re, re, mi, fa, mi, re, do. Do, mi, fa, so, fa, mi, re, do. Do, mi, fa, so, fa, mi, re, do. Do, so, so, fa, mi, re, do. Do, so, so, fa, mi, re, do. Khat ni zauc tu khou. Do, re, mi, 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 re, do. Do, re, re, mi, fa, fa, mi, re, do. Do, re, re, do, re, do, do. Do, mi, fa, so, fa, mi, re, do. Re, re, do, re, mi, fa. So, fa, mi, re, do. Tau kabang bi khou ruina luaimei nganv sualang kanei kanei zauc khou. Do, re, mi, mi, re, do. Do, re, mi, mi, re, do. Do, re, re, mi, fa, fa, mi, re, do. Do, re, re, do, re, do, do. Do, mi, fa, so, fa, mi, re, do. Do, mi, fa, so, fa, mi, re, do. Re, re, do, re, mi, fa. Re, re, do, re, mi, fa. So, fa, mi, re, do. So, fa, mi, re, do. Mei guay hei, maansei guayna ruina practice sw e sa thei, mpeyna hei puni the. Tonic solfa khatni church music khou, aniu how pi ganv khou, how rap, suan pathai rap, how rap, katuang tune tei ningtowna suan rap rap puni the, la khang khou. Do, so, la, so, la, ti, do. Mei hei how rap pi ganv khou suan pathai rap rap tuang the. Do, so, mi, re, do, so, so, la, so. Fa, mi, re, do, ti, do. Kumna next tuang video khou ruina so, la, ti, do mei tuang guay hei focus sw dat puni the. Thangc ku the. Thangc ku the, meic guayna ta, tau thu atuang video pang hei ni maansei guayna ruina zauc suina zauc keylou khwang the twna lwm gay e. Kum thina tonic solfa tuang lam khou do re mi tuang chap sana kathay keylou kummei tei maansei guayna mei chada bam pung the twna lwm gay e. Kumna second episode khou ni focus sw nimei hei so, la, ti, do tuang mpeyna kum sa khou tu kai kai kukumei tuang mix sw lana aniu practice ta puni. Asei ruina thu mei do, re, mi, fa, so khou focus swna kasiamhlou tina the. Kumna maansei guayna ruina zauc chuyna zauc lana share khatni subscribe swlou gay tho. Maansei guayna ta thangc ku the.